Komandante Jerál PNTL fó pose ba ofisiál superiór na'in 12. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hamutuk ho Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, iha Kinta ne'e, fó pose ba ofisiais superiór na'in 12, hodi sai komandante PNTL munisípiu, unidades no xefe gabinete. Hafoin fó pose, Komisáriu Jerál husu komandante PNTL munisípiu sira atu jere kondisaun ne'ebé iha, nune'e bele hala'o servisu ho di'ak. Ita hatene ita-nia situasaun, kondisaun reál iha Polísia Nasionál Timor-Leste ninian. Primeiru, ita iha difikuldade lubuk ida, tantu rekursus umanus nian, no mós materiál sira para hodi apoiu ita servisu, por ezemplu, hanesan transporte, radiokomunikasaun, ho mós sasán sira seluk, maibé ita nafatin husu ba sira para atu nune'e difikuldade sira-ne'e la'ós buat foun. Husi inísiu polísia ne'e hahú ne'e, ita enfrenta ona difikuldade sira hanesan ne'e. Husu ba sira para atu nune'e jere kondisaun saida mak sira iha ne'e, para atu nune'e bele hala'o servisu. Wainhira komandu hetan apoiu ruma ka komandu, sasán sira mak ita sosa, liuliu hanesan radiokomunikasaun, ho mós kareta ne'ebé mak ita iha ne'e, kuandu prosesu administrativa ninian iha Komandu Jerál remata ona, ita sei distribui ba sira para atu nune'e sira bele halo servisu. Tanba iha orsamentu 2023 ninian ne'e, ita sosa tantu transporte, hanesan kareta, no mós radiokomunikasaun ne'e tama ona, mas ita sei halo hela verifikasaun, depois de ita prosesu administrativu sira remata, ita sei fahe ba iha komandu sira para atu nune'e bele halo servisu. Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Superintendente Xefe Agostinho Gomes da Silva hateten, sei komanda membru PNTL sira iha Munisípiu Bobonaro atu fó seguransa ba komunidade sira hodi bele moris hakmatek. Ha'u iha prinsípiu hatete de'it katak servisu ita la'o ba mak haree nia rezultadu. Mas hanesan kompatriota timorense ou Timor-Leste, no patriota PNTL, ha'u sei servisu maka'as, komanda membru PNTL iha Komandu Munisípiu Polísia Bobonaro, hodi estabelese pás, estabilidade no seguransa iha munisípiu ne'e ho di'ak, atu nune'e povu tenke moris hakmatek, no governu ne'ebé maka iha munisípiu ne'e mós hala'o atividade ho di'ak, no mós emprezáriu sira kontinua atividade ekonomia ho di'ak. No ema hotu-hotu tenke hakru'uk ba lei. Ofisiais 12 ne'e, na'in sia sei asume kargu nu'udar komandante PNTL iha munisípiu Baucau, Lautém, Manatuto, Ermera, Manufahi, Ainaro, Viqueque, Liquiçá no Covalima. Na'in rua ba xefe Gabinete Kooperasaun no Relasaun Internasionál, no mós xefe Gabinete Planeamentu Estratéjiku no Dezenvolvimentu, no na'in ida seluk Komandante Unidade Apoiu Servisu. João Carlos Tomás Soares, GMN.